Well, that's a bit disappointing. I walked past this place yesterday, didn't really take much notice, and said to my friend it looked like a Bob Marley bar, but it's not actually a bar. So we've now got to find another one. Okay, thank you. So we're going to go down towards the pier again. We're having lunch here today. So we need to find another bar. I'm not going to film all this down here because I've done that yesterday. We just spotted a little restaurant on a sign, so we're going to go down and have a look. We're on Bang Bao. How do you say it, team? Huh? Bang Bao Pier. Oh, a handrail. Huh. How cool is that? Because my seals have gone. But everything is already. They're washing away, so. There you go. On the end, team. Oh, how nice is this? See, this is an office. Now that's what I call an office. You know? What office? This is an office. Look at the view. Fantastic. Now you found a nice place then. Perfect. What's the view? ใช่ไหมคะเป็นห้องพักเหรอคะ ไม่ครับนี่บ้านคนเขาผมว่ามีเป็นที่พักแต่ว่ามันไม่ค่อยมีคนอันนั้นเขาเป็นบ้านเขาเวลาหน้าหนาวเขาก็จะหนีมา Can I have a cold Leo, please? ตายแล้วแล้วก็ Cold Leo. คนหนึ่งแล้ว Cold. Leo, small or large? That's small for me. Chang doing Oh, I'm sorry. Just a large. Leo. รัสลีโอ Okay, ไม่มีขวดเล็กมีไหม ไม่มีครับ Okay, the only big one. I'll have whatever. Chang doing up ช้าง ช้างนะครับช้างsmall or large large. รัดช้างนะครับ Yeah. รัดช้างรัดลีโอครับ Some did สองแก้วนะฮะ do you want a glass or not? No thanks. no Get- I get- forgot get- about แก้ว that. เดียวครับผมได้ครับ Save you on your washing. Does Dorian want a beer? Yeah. Probably. So some Chang Nang Leo. สองช้างหนึ่งลีโอครับ จะแยกบินนะ อ๋อแยกบินนะครับผมแยกบิน คนนี้ ทีม A ของพี่ทีม A Song เข้าห้องน้ Song Nang. โอเคครับ ำเอาที่บ้านเอนะคะ ของพี่ A อันนี้ C นะคนเดียว อันนั้น D นี่เดี๋ยวแฟนจะเข้ามาจะไปนวด See this from the days when the tourists were here. Exercise bike as well. Where we ทำไม live? สีแดงๆไปอ่ะ nice Good. The Buddha view is on the other side. Oh, we have to try. Yeah, somebody on the forums recommended that place, so I thought it's a bit dark here. ปาร์ตี้ฮอลล์เลย We'll go next time. Don't worry, we'll go next time. Yeah. It's not so far. It's not so far down. It's a much bigger place than this. But this is nicer actually because you Rather can't. smile. It's not outside. It's all inside. It's nice when he's smiled, isn't he? Here's what we want. กลางสองหนึ่ง นะครับผม How much is the beer here? Team? โอกาสนะค ผู้ รับ ใหญ่ยก I don't know now I look Large Leo, large Chang. How much? โอ้80 80 baht. That's not so yes bad. 80 บาท อีกทีบาท big box Okay. You want me to get drunk, no? โอ้ sorry ครับ No problem. Thank you. Okay, they've got
I've got a nice little menu. Now, this is a perfect place for lunch. But we was only, somebody asked me how long they should come here for a holiday. Well, that's a tough one. If you like sitting on the beach all day and you want to do some sightseeing, I would probably say more than 5 days, which is what we've done. We've come here 5 days and we've run out of time because we like our beach time, hammock time. That's why next time I'm booking a month, and then we can have a drive around the island on the days that might not be so good, and then on a sunny day stay on the beach. ถ้าดูในคอมพิวเตอร์มาเนี่ยจะเยอะมากตอนนี้เหลือน้อยต้องขอโทษด้วย ใช่ค่ะเราก็มาจาก ขอแค่ เราก็เก็บอยู่ในขอคนนี้เราคะวางพาคนนี้มาหาหมอตรงอนา I've มั got my own fan as well. มานั่งดีกว่า ครับผมขอบคุณมากครับ Okay, cup and cup. Well, it looks like we're all going to have a few beers today, so I don't think I'll be able to do much video later because I tend to slur a bit when I've had a drink. Good. With Okay. watermelon as well. Yeah, okay. Okay. Ice cold. Me. Two. ดูนะครับ And garlic bread. แอนคลิกเบียร์ Yes, thank And you. everybody's ordering their food now. What do you want to eat? Garlic bread. You not see? What you buying, Teen? อันนี้ของพี่ Why are you giving me your menu? Papaya salad. Why did I Why are you ask? giving the menu to me? Where's? You back. Give you a twin. อันนี้ของพี่เอา ครับ Okay, Dang. All massaged up, yeah? Yeah. เอาข้าวผัดชิว 1.5 hour. ข้าวผัดชิวเขาก็ได้ครับ Why you not have a? See, I'm cutting my words short because I talk to Tina all the time. Why you not? Why don't you have a cocktail like you normally have? What's wrong? You're keeping it for later. Later, too early now, just okay. afternoon, you know. So evening sun come down. Okay, I can start. Nice one. Yeah. I think for me later it'll be hammock. When I've had a drink in the afternoon, 3 or 4 bottles, and that's it. That's all I want to do is sleep. So I'll sign my video off here. I'll try and add the video I done What at you the say? pier You gotta pay her a bit that. later. I said, okay. I gave her 1,000 baht. I have 20 baht in my pocket, but I'm not giving her 1,000. ครบนะครับได้ครับมันคุยกันได้ครับ The restaurant we're eating in, we just noticed they've got a couple of rooms for rent. So right on the pier, if I just turn the camera around, ถ้าพี่มากันหลายคนอย่างเงี้ยผมก็คิดถูกลงมาอีกเพราะมันหลายห้องเลยนะ nice little room. Let me take my shirt off, Teen. Nice little room with air conditioning. อันนี้ just shower just for shower where toilet Right, there's no toilet in the room, but they just have a shower. Teen, can you find out how much, please? That's how much? 500 baht a night. And the restaurant just outside your door. อันนี้รูมเหรออันนี้ก็คือห้องเหรอคะข้างบน ครับผมบนเป็นที่พักครับ How many room they have? ของพี่ เปล่าครับของลูกค้า อ๋อ Is กระ that เป๋าหลังข้างบนเนี่ยเป็นประตูเล็กๆข้างบนครับ What's แต่ that ทาง thing? ทางเข้าเล็กแต่ข้างบนสวยนะขึ้นไปดูได้ครับ So there's another room นี่ on ไหมครับ top. บันไดอยู่ทางนี้ครับอันนี้ก็เป็นห้องเหมือน อ๋ กั อน ห้อง3มีห้องน้ำในตัวห้องเดียว We've got to find our way around. There's another room on top. อ๋อ แต่ข้างบนสามารถยืนได้เลยครับข้างบนเป็นกว้างครับ Up these little steps. How many room do you ค have? รับโฟลู 4 room. Oh, 500 baht, yeah? โฟลูม500 No, no, no. อ๋อ 500 baht each or different price? for the this room 500 baht จัด and วัน just one and this room 400 baht 400 baht. Is that the same room as the window round there? Yeah, okay. จัดรูม no toilet no toilet ครับ You have a bathroom. no that room is a chair but Okay, shared bathroom outside. but very hot now Wow. but have aircon This one have air conditioning. I'm not going inside yeah you can because she said it's very hot. and you can I can feel the heat coming out the door now. Wow. hot So he has 4 rooms, 400 baht, 500 baht. If you want to stay right on the pier.
I like the beach, but some people might like it here, maybe spend a night or two. Just be careful walking over this walkway if you've had a few beers. This is one of the few walkways here that has handrails. A lot of them don't. But I've just finished my food. In the end I just had a burger and fries, but very nice. Tasty. เขาจับปู อยู่เหรอ ครับปล่อยหมดครับพวกนี้ โอ้ เอาขึ้นมาก่อนเขาจะถ่ายรูป ได้ครับ เอาฮะ ปูใบคือยังไงที่มันกินกล้ามมันไม่ได้คล้ายปูดำอะกล้ามมันจะใหญ่ ขายตะกร้ามอะครับ ในเมืองอะครับ You eat these ones? ๆถ้าแถวเมืองชน ครับ นะ ผ คะ ม now small cannot him cannot eat ครับผม เพราะ it really ดักไว้ small อย่า ครับ งนี้นะ แฟนชอบกินเป็นคล้ายๆปู เพราะขายในเมืองมันแพงครับไอ้กล้ามปูใบอะพี่ เพราะมันกินได้แต่กล้ามไง กินได้แต่กล้ามครับเนื้อไม่มี อ๋อเหรอ แต่อันนี้ปูหินก็จะกิน เขาเรียกปูหินไม่ใช่ปูม้านะ Let me ค go. นละอย่าง Let me go say hello to the chef. Sawadi Kap. The chef's a good cook. Yeah. You speak English? Yes I can a little Ah, bit perfect. Nice cafe you have here. Yes my house Your house as well. yeah You live on the pier. yes Wow. I have a stay one room and rent is a full for rent แล้วแต่ Ah, perfect. Okay. Thank you. ใครจะได้ยินนะ ใช่ครับผม บางทีก็ได้ปลาเก๋า Well, that was nice. Just leaving the restaurant now. I've had a few big bottles of beer, so you may be able to tell. Tina's coming somewhere. I did tell her to go shopping, but she didn't want to. So this is Bao Pier. บาง There's เบา some really nice restaurants. A different one called the Buddha restaurant I was recommended, but we've run out of time. So this chill restaurant cafe, that'll have to do for this holiday. I've just seen a nice motorbike there, the Sunbeam. Wow. That's an unusual sight in Thailand. But I think I'll leave my video there.